Tere lugupeetud motoorse rahutuse kuulajad ja loodetavasti ka Vormel 1 sõbrad. Oleme jõudnud nii kaugele oma Vormel 1 hooajaga sellel aastal, et eelviimane etapp on sõidetud ja kus veel sõidetud? Las Vegases ja tegelikult kui nüüd tõele au anda, siis sõideti läbi ajaloo esimene Las Vegase Grand Prix, kuigi võisteldi seal kolmandat korda, viimati siis 1982. aastal. Mis seal siis toimus või toimumata jäi? Seda arutavad koos minu, Tarmo Klaariga, kaks järgmist nii-öelda musketäri, kes me siin kolmekesi tegelikult seda motoorset rahutust valdavalt oleme teinud. Fredi Edvinesse Ameerikast. Tervist! Ja Toomas Vabamäe minu kõrval laua taga Tallinnas. Tere, tere! Kus just pait tähele, Tarmo, ma ütlesin tervist, esimesel korral tuli välja. Viimase peal. Vaata, minuga on see asi, et hea harjutamine teeb heaks harjutajaks, et mõnikord joppab, mõnikord mitte. Veidi tausta infoks, jah, meil läks kolm korda lõpuks läks aega, et see saade esimene tere ilusti välja tuleks Tarmol, aga kus juures Tarmo on väga muidu professionaalne tavaliselt. Ei tea, mis kas Vegas või kuidagi, mis sulle mõjus on. No teadagi, mis see mõjus on teatud asjaoludel, lihtsalt juhtus eelmise saatega üks naljakas lugu. Aga oli nalja, oli pisaraid seal Las Vegases ja mina nüüd, Fredi, tahan sind natukene pinnida nii öelda, et kui siin tulid teated, et vahetult ennem Las Vegas etappi on just kui hotellinnad alla läinud, piletinnad alla läinud, siis ma tean, et kuna sul tuleval nädalal on tegemist seal kandis, siis sa mõtlesid selle peale, et läheks õige vaatama ja valgusta nüüd meie kuulejaid. Kui madalad need hinnad siis olid, mis sa seal jõudsid välja uurida? See oli huvitav selles mõttes tõesti, et kui meie Facebooki chatis Toomas vist kirjutas, et toet näed, hinnad on alla läinud. Ja no mina lugesin meediast. Just, noh. Jah, ma hakkasin meediat, õhtuleht see ei saanud olla, ütleme niipidi. Ei, see ei olnud eesti keelne meedia. Ja ma mõtlesin, et äkki on tõesti võimalus, hakkasin vaatama uurima kuus eraldi sektsiooni, mis ma ette võtsin ja ma leidsin, et kõige ühes, kas oli teisipäev või kui me rääksime äkki. Ja kõige odavamad olid mingi 1100 pärast kõiki neid tasusid ja kõike muid asju. Ja üldiselt... Oota, sega nüüd vahele, 1100 oli mis? Kas hotellituba üheks ööks või pilet üheks päevaks? See oli pühapäevane Grand Prix. Ainult pühapäev sõiti ise. Ja et mitte midagi, kuidagi minule ei tundunud see soodsana. Nagu ma aru sain, maksin meediat tarbides, jah, mul hakkas ka järjest rohkem tulema minu uudisvoogu seda, et hinnad on alla läinud ja on hotelli hinnad all, piletite hinnad all, kõik muu, mis sinna juurde käib, restoranid on tühjad, mis olid ära broneeritud, ööklubid, mis iganes. Ja, aga mitte kuidagi minule küll ei tundunud, et 1100 isegi kõik odavama koha ees kuskil raja peal, see oli vist ka selle peastripi peal või oli see selle eelviimane nii-öelda sirge või kuidas iganes või viimane sirge enne selle viimas kurvi ja seal minust oli jah see 1100 pilet ja siis mõtetud kohad ka kust vaadata ja mitte kuidagi ma ei saaks öelda, et see oleks olnud soodus, aga lugedes edasi siis vist see oli nagu soodus selles mõttes, et varem olid need piletihinnad veel hullemad olnud, nii et selles mõttes jah need hinnad olid alla tulnud, aga mõistlikkuse piires need küll kuidagi olnud. Aga ilmselt see ongi küsimus ei ole mitte selles, kas nad olid odavad või mitte, aga publik ongi niisugune sihtpublik oli selline, sihtrühm oli selline, kuhu meie lihtsalt ei kuulu. Ilmselt see nii oli. Jah, aga ma vaatasin, kus see viis mind veel sinna Ticketmasteri kodulehele, kus siis inimesed saavad lahkel ka kommentaare jätta ja hinnata, nagu peaaegu iga asjaga tänapäeval on, siis seal olid need hinnangud ja kommentaarid jagunesid täpselt pooleks. Ühed olid, äge Vegas, täiega äge, aitäh piletite eest ja need asja. Ja teine pool oli täpselt niimoodi, et üks tärn ja Vormel 1 küsib liiga palju raha ja ma ei mitte kunagi lähe enam Vormel 1 sõitu vaatama ja nii edasi ja need asja. Et see oli täpselt mõlemad need ekstreemsused mõlemalt poolt, nii et ilmselt see tõde seal kuskil vahepeal oli. Noh, Ameerika on suur maa, 300 miljonit inimest elab seal, et jätkub igasugusteks arvamusteks ruumi ja igasuguse maksuvuga publikut on olemas. Veel palju on Itaalia jagu veel inimesi, Suurbritannia jagu 360 peaks vist. No võt. Midagi sellist, nii et siin inimesi on ja nagu ma aru sain, ega väga paljud lendasid kohale ka lihtsalt, ma lugesin Washington Postis, kus just keda huvitab, Washington Postis oli väga huvitav artikkel selle kohta, mis kuidas need rikkurid, need kelle siis tõesti raha suure eriga on ja neil tundus päris lõbus olevat, need on ka kõik Abu Dhabist ja kust iganes kohale lennutatud, nii et seal kelle raha oli see nädalavahetus väga lõbus ja ma ei tea, kas on üldse sõitugi nägid, aga noh, see ongi Vegas ju. Kindlasti seal oli väga palju osa sellist publikut, kelle jaoks tegelikult ju tehti, kelle see raha nii-öelda välja peksti, kes pidid kohal olema, sest muidu neid ei ole olemas. Jah, seda me nägime ju nüüd, kus me
võistluspäeva õhtul, selles mõttes, et meil on praegu pühapäeva õhtu, kui me salvestame seda saadet, seda me ju nägime täna varahommikul, et seal oli kõiksugu karvaseid ja sulelisi seal stardifinissi sirgel, kes mina julgen väita mootorispordist kui sellisest ei jaga ööd, aga mütsi. Täiesti nõus sinuga ja jälle ma ei taha kuidagi norida mingi Paris Hiltoni kallal, kui ta on selline stereotüüp seal, aga F1 TV tegi ka seal Will Buxtoniga ja tegi seda gridwalki tagant ette ja see esiteks, mis mind hämmastas, et see oli nii paksult täis, tal oli tõesti raske läbi trügida seal kohati inimmassist, see oli väga üllatav, võibolla mitte üllatav, aga tõesti selline harukordsem ja ka Paris Hiltoniga seal rääkis ja et see, ma armastan vormel ühte ja ma armastan Vegast, ma arvan, et see teine poolsest lausest oli ilmselt tõsi ja jah, tore näha, et formul ühel on vaja seda, sest kui ma mõtlesin ka sellele, et see Vegasi show ja noh, me jõuame ilmselt nende sõitjate kommentaaride nii ka ja kõik, mis nende arvamus sellest vähemalt enne pühapäevast sõitu oli, siis formul ühel aastaid oligi see häda, et see oli regionaalvõistlus, see võib küll öelda maailmameistri võistlused, aga Ameerikas ei olnud sõitu või isegi kui sõitu oli ka kedagi see ei huvitanud siin. Võtame juurde veel siis, võtame niimoodi, keda huvitas Euroopat, huvitas osa Lõuna-Ameerikast, Argentiina mitte, ütleme Brasiilia, Mehikot ka ei huvitanud ja nii edasi, ütleme Brasiilia tõesti huvitas, Austraaliat, Jaapanit, oigi kõik, Afrikat ei huvita, Venemad juvitanud, Hiinat, Indiat, ülejäänud Lõuna-Ameerikat, Ameerikat ennast. Nii et see oli regionaalvõistlus ja nüüd, et see tuuakse Vegasesse, mis on tõesti selline maailma keskne linn ja kui inimesed kõik kokku tulevad ja kõik see muu see show ka, mis sinna juurde käib, mida F1 on vaja õppida ka, et mitte olla selline regionaalvõistlus ja lihtsalt kuskil Belgias ja ütleme neid selle Belgia, Itaalia telja vahel võistelda, siis seda on vaja. Ja mul lõppude lõpuks on hea meel, et selline asi aset leidis, isegi olgu sa neid Hiltoneid, Gordon Ramsaysid, kes iganes Hollywoodist veel seal võib olla, seda on vaja vormel ühel. Jah, kindlasti on vaja, ma olen absurdselt nõus, aga mul tekkis mõte, et huvitav, kui kaua see, no praegu on uudsus igal juhul, selle vormel 1 Ameerikas on laiali publikule uus asi, tänu Netflixile ja kõikidele neile asjadele me teame. Aga kaua see uutsus kestab niimoodi? Kas 10 aastat, mis nüüd on leping Las Vegasega, vormel 1 on ise korra, FOM on ju ise korraldaja seal ka veel kõige lisaks, ei ole mingi kohalik promootor. Kas see 10 aastat suudetakse nüüd jätkusuutlikult seda asja üleval pidada? No eks aeg seda näitab, aga ütleme viiteks sellele, kui mastaapselt see asi selle ette võeti või kui mastaapne üldse see Las Vegase võistluse ettevalmistus oli, siis ma vaatasin mõningaid YouTube videoid ennem seda, kui võistlus toimus siin paar nädalat ennem ja veel mõni päev ennem ja no näiteks ehitati seal valmis vähemalt 2 ajutist 4-reaalist autosilda üle raja, mis võetakse lahti nüüd pärast võistlust ja pannakse jälle kokku järgmiseks aastaks võistluseks. Rääkimata siis igasugustest jalakeijat ülekeeguradadest, tribüünidest, mis sellesse kuulsaste purskaevu, sinna purskaevu basseini ehitati, mille peale väga paljud Las Vegase külastajad olid väga pahased, et vaade on piiratud, mitte muffige ei näe, miks me siia üldse tulime. Et see on ikka pöörane ettevalmistus ja väidatavalt siis kogu see maa hankimine ja ettevalmistuskulud selleks, et tapiks kokku olid suurusjärgus kuskil $600 miljonit. Jah, see on tõsi ja ma rõhutan siin kohal, et me oleme näinud sellised asju varem. Baku on ju üks parimaid näited, eks seal asfalteeritakse kogu see vanalinna osa, kus see kitsas see läbikäik on. Igal aastal. Ja seal võetakse asfalt üles selle pärast seda ja nii edasi. Aga Baku ei ole mitte kuskiltki otsast Las Vegas. See on lihtsalt täiesti erinevad stratosfäärid ja kõik muud asjad käivad, mis sinna Vegas juurde käivad, need helikopteri panoraam võtta, need olid fantastilised ja nüüd on seal see sfäär ka veel juures, see on eriskummaline isegi öelda ja et vormel 1 seal saab võistelda, see on privileeg, see ei ole enam see parklas sõitmine, mis oli 40 aastat tagasi, nii et mulle igate pidi meeldis, see oli äge näha ka, et ma olen käinud Vegases, kui sa lähed õigete kavatsustega, õige suhtumisega, siis Vegas võib olla väga äge linn ja et näha seal, kuidas need vormel 1 autod sõida kõiki nende kasiinode, hotellide nende alt läbi või nende kõrvalt mööda, nagu kus ma olen ise varem kõndinud ja kõike seda, kus just 45 minutit võttis mul see aega see peasirge kõndimine seal, neil läks natuke kiiremini, mingi 20 sekundit või midagi sellist, et see tegi kadedaks seal. Aga üldiselt see on
mul on isiklik väga hea meel, mida ma tahaks näha nüüd enne pileti hinnad normaliseeruks, et võibolla seda veidi haipi võiks sealt tõesti nagu välja lasta, see ventiil võiks veidikene seda suuret vähendada seal ja saaksid normaalselt nagu päris Formula 1 fännid ka minna seda vaatama. Aga nüüd, kui hakkame vaikselt lähemale jõudma sellele võistlusnädalavahetusele, siis kui ma alguses vaatasin seda rajaskeemi, siis jälle näide sellest, et vaatasin seda, püüdsin nii-öelda visualiseerida, aga kuna mina ise koha peal ei ole käinud ja neid vahemaid oli seal muidugi niimoodi silma järgi raske hinnata ja üleüldse mingisugust rajaskeemi on raske hinnata, siis mina olin esialgu äraootaval seisukohal, sest ei jätnud väga seksikat muljet see rajaskeem esmapilgul paperi peal. Kuidas teile? Ega ei jätnud jah ja meem, igasuguseid meeme tehti, kõige parem meem muidugi, mida ma nägin, oli Simpsonite, kus Homer Simpson hoiab siga jalad püsti, jalad siis vastu lage ja kui see rajaskeem keerata niimoodi, et strip on all, siis see siluett on ju täpselt selline seakujutis. See oli nagu kõige naljakam ja kõige parem iseloomust, aga täpselt nagu sa ütlesid, ega sellise plaani pealt ei ole võimalik välja lugeda, milline see rada tegelikult olema hakkab. Aga nüüd, mulle meeldis veel üks meem ka, kus anti veel siis pakuti välja raja või kurvi nimesid ja see oli ka kõik siis seaga seonduvalt, see oli kärsa kurv, peekoni sirge ja nii edasi, et see oli ka minust päris hästi, aga see rada ka sõite ka hädaldasid enne, aga pärast sõitu peagu kõik nagu need uudisnupud, mis mina lugesin, sõitati väga positiivselt, kõigile meeldis see võidu sõit isenesest selle rajal. No sõidu endani veel jõuame, aga etteruttavalt ütlen nii palju, et mina olin tagantjärele, tegelikult isegi mitte tagantjärele, vaid pärast vabatreeningud juba, ausalt öeldes, mina olin väga lootusrikas ja minu meelest ma selle kvalifikatsiooni ülekande ajal ütlesin ka, et mul on mulje, et siin võib täitsa võiduseid tulla ja ütleme siis niimoodi, et oleks just kui FOM pidanudki nõu päris asjalike inimestega, et need kurvide kaskaadid ja isegi DRS-i alade paigutus olid tegelikult täiesti sobivad selleks, et me näeksime vaatemängu rajal. Jah, DRS-i alasid oli kaks tükke, kuigi mulle tundus, et see neljanda-viienda kurvi vaheline ala, see kas sellel nii väga sügavat mõtet oli, ta aitas jah vahet vähendada või vahet säilitada võibolla selles mõttes oli, aga seal möödasõit arva tehti, möödasõidud ikka tehti enamasti mujal. No, kas teeme väikse harjutuse, äkki ma nimetan teile teatud sõite siin kalendrist ja te öelge mulle, kas Vegas etapp oli parem või mitte sellest, mis ma nimetan. Arvad, et me mäletame. Ma hakkan teile ütlema, nii et näiteks alustame, võtame siit, et töö kohe esimesena Miami. Majamist oli, ma arvan, küll parem. Jaa. Just. No, okay. Monaco, jätame kõik muud kõrvala. No. Võidusõiduna. Räägime võidusõidust ikka. Just. Okei. Okay. Siin on enamasti on siis need Euroopa asjad, mis on üsna asjalikud. Mis meil veel võib olla? Kas te Mehikost arvate, et Mehikost on parem? No tegelikult sel aastal Mehikos isegi seal keskmiku olgas toimus midagi. Jah, aga noh, nüüd on läinud, lõpp on läinud järjest paremaks, üks ole Brasiilias viimasel ringil võideti kolmanda koha pärast, nüüd võideti viimasel ringil juba teise koha pärast, mis viimasel etapil tuleb. Ja Abu Dhabi näiteks veel. No seda ei ole veel tulnud, kas sa räägid 2010. aastast? Ma räägin üldse rajana, nagu see sõit rajana, sest mina ütlen ausin, mina küll ei mäleta, et Abu Dhabis oleks nii põnevat sõitu kunagi toimunud, mis kauan nad sõitnud on seal 14 aastat juba. Ei, nii põnevat kindlasti ei ole, jah. See on kindlasti õigus. See on tõsi, jah. Aga läheme nüüd selles mõttes nädalavahetuse alguse juurde, et kui seal lõpuks siis võistled rajale said, siis kestis esimest vabatreeningut ainult 9 minutit ja sellega see lõppes. Ja mis siis juhtus? Juhtus see, et nagu tagantjärele nüüd siis igasugused spetsialistid on väitnud, et mitte ei tulnud kohe lahti seal, olgeme, ma saan aru, et mitte kanalisatsiooni kaevuga ei olnud probleem, vaid veekraani kaevuga, see on siis magistraali siis pea veekraan, mis suundub kuhugi kinnistule, ma saan aru, ja neid seal stripi peal üksi väidetavalt analoogilisi kaeve oli 30 ja kogu raja peale minu teada 40 ja inspekteeriti neid siis pärast seda juhtunud ja selgus, et 12 neist olid probleemsed, aga mis juhtus see, et see nii-öelda see betoonkrae, mille külge on see siis kraani kaas, see malmist kärakas kinnitatud, see lõi tükke lahti seal ja oli, ütleme niimoodi, et ebakvaliteetselt siis tehtud. Küsimus järgmine.
ei sõideta esimest korda USA-s kaugeltki mitte tänavaradadel. Ei sõida Vormel 1 esimest korda tänavaradadel. Kuidas selline asi saab juhtuda ja veel Las Vegases? No on juhtunud, kui need luukidest rääkida, siis neid äpardusi on olnud ikka igal pool üle maailma. Pakuus minu mõelest kahel aastal isegi lausa. Ja. Erinevatel. On olnud kõige vaatemängulisem muuses kõige on juhtunud minu mõelest just nimelt selle Vormel 1 turvauto ühi ja Bernd Mailänderiga, kui ta ise veel oli võidusõitja Shanghais tänava rajal kunagi aastal oli siis 2003 või midagi sellist. Noh, tema tegi ikka korraliku õhulennu ja nüüd aegalt juhtub jah, aga noh, kuidas saab juhtuda? Parastajad ju ütlesid või tegel mis parastajad, see ei ole parastamine, see ongi fakti konstateerimine, et sinna tingel tangeli peale läks natukene liiga tähelepanu ja raja ettevalmistus kannatas. Ja see on eelkõige FIA probleem. FIA peab vastutama selle eest, et rada on sobilik võidusõitmiseks. See on üks peamise ülesandeid neil. Nii et, ja teine kord lihtsalt ka asjad lähevad katki lihtsalt. Ongi, no, midagi degradeerub, midagi ole nagu vastav spetsifikatsioonidele või mis iganes seal võib juhtuda, et see lihtsalt annab. Samamoodi nagu Vormel 1 autod, mis on väga simuleeritud, läbi testitud ja nii edasi ja nii edasi, ka teine kord läheb lihtsalt katki ja sama rajaga, et noh, ei, see, mis sellele järgnes, see oli pigem see tõsine probleem seal. Ja. No see, mis juhtus tegelikult ju, kuidas see kaevu kaas katki läks, kui väga paljud sellised varasemad juhtumid on olnud, põhjus on olnud selles, et auto all tekiv õrendus tõmbab nii-öelda selle kaanelendu, siis Vegases oli probleem selles, et auto põhi käis selles kohas vastu maad ja no, seda ei osanud keegi kuidagi ette näha. Et ma ei tea, kas Indikaris no, ikka käivad aegal autodel põhjad ka vastu maad, aga muidugi mitte nii hullusti. Ja nii ta on, aga see, mis sa, Fredi, milleni sa nüüd hakkasid jõudma, tõesti see oli, ma arvan, et sa tahtsid selleni jõuda, et kõige rohkem sai kannatada siis Carlos Sainzi auto ja seda oli ka videost näha tema autokaamerast. See auto oleks nii nagu löögi põhjalt saanud, see võpatas lausa see auto ja tulemus oli siis see, et piltlikult öeldes auto tuli maha kanda. Ja uus ehitada, uue kandmiku ümber või uue sassi ümber või monokoki ümber, kuidas soovite. Ja see enam varuautosid ju lubatud ei ole, nüüd on lihtsalt see autosassi, varusassi on kaasas ja selle külge siis monteeriti kõik võimalikud asjad, mis olid terved ja mis terved ei olnud, et asendati ja selgus, et muulgas see hübriidi akupakett tuli vahetada ja terve hooaja peal on neid lubatud kalistuse vabalt igale sõitjale, igale autole siis kaks ja nüüd läks kasutusele kolmas ja kuna reeglites sellist punkti ei ole, mis näeks ette force majeure, siis või force majeurist vääramatust jõust tulenevaid parandusi, siis võeti lihtsalt punktilt kehtivat, ütleme, võistlusmäärustikku, seda järgiti ja sai karistada Sainz, mis on tegelikult täiesti arulage. Võistkond ei teinud midagi valesti, sõitja ei teinud midagi valesti. Lihtsalt rada purunes ja see läbi, noh ikka piltlikult öeldes ikkagi rada purunes, see läbi auto purunes ja nüüd kõik kogu kahju pidi kandma võistkond. Ja vähe sellest, et kahju pidi kandma, ta sai veel ka karistada takka pihta. See karistus on jah kõige idiootse minu selle juures, et olgu siis teatud no, kulud käivad selle asja juurde, aga tõesti kui Sainz tõsteti 10 kohta tagasi või nädalavahetusel, kus Ferraril oli võimalus Mercedesest mööda tõusta ja Sainz ise võitles ka ju tegelikult kvalifikatsiooni võidu eest ja üldiselt sõidu võidu eest oleks võinud võidelda. Siis see tundus tõesti väga julm ülekohtune, et selles mõttes oleks võinud seal, aga jah, ei saa näidata mingit kainet mõistust, sest reeglites ei ole kainet mõistust sisse kirjutatud. Kuigi mina väidan, et siin oleks võinud FIA ja FOM kokkuleppele jõuda. No ja FOM ei saa midagi kokku leppida. FOM ei saa mitte midagi kokku leppida. FOM on kommertsorganisatsioon. FIA oleks saanud kuidagi moodi kindlasti oleks mingisugused juriidilised mehanismid oleks kindlasti võimalikud. Aga tasub meenutada seda, et ega siis Ferrari ei eksisteeri õhutühjas ruumis. Kindlasti oleksid konkureedid hakanud jaurama, eriti Mercedes. Jakel küll me võime rääkida siin midagi spordimehelikusest ja millest iganes. Aga kui seal on ikkagi konkreetselt kümnete miljonite dollarite jagamine. Sky ülekandes minu arust Ted Kravitz ütleski, et kõik võistkonnad oleks olnud nõus anma Ferrarile ühe nagu vaba passi või siis laskuma tõesti neil karistus vabalt auto ära parandada, välja arvatud üks tiim ja vihjamis ütles, et see oli Mercedes. Nii et mis on aru saadav, et reeglid on reeglid, kirja pandud reeglid ja ei ole mingisugust alust anda luba nendest kirja pandud reeglitest mööda hiilida, kui see sul endale kahju peaks tegema.
ja niimoodi nad alati tavaliselt käituvad. Ma olen täitsa kindel, et tegelikult oleks ka Ferrari täpselt samamoodi käitunud, sellepärast nagu me oleme teadnud ja mis me oleme teadnud, no tegelikult oleme teadnud seda juba aastakümneid Toomasega ja oleme seda mitu korda ka maininud siin erinevates saadetes ja intervjuudes, et Formula 1 on selline huvitav keskkond, et võistkonna juhid ei suuda koosoleku ajal isegi selles kokku leppida, kas koosoleku ruumi aken võiks olla lahti või kinni. Nii et rääkimata siis keerulisematest lugudest. Aga mis oli veel huvitav, et ka Okooni auto sai kannatada ja ka seal tuli see auto sassi välja vahetada ja selle peale Vasseur siis küsis, et aga reeglites on ju kirjas ka teatud asjad sellega seoses ja oleks pidanud just kui Okoon tema meelest ka karistada saama, aga selle peale loetegi täpselt reegleid ja öeldi, et jah, üks sassi on lubatud ühel päeval, aga tema võitis kasutusele uue sassi järgmisel päeval ja siin tuli mängu siis võistluse toimumise fenomen. Kellaajad, jah. Lükati edasi ju teise vabatreeningu algus lükkus edasi 2,5 tundi, pidi ta algama keskööl, aga algas kohaliku järgi 2.30 alles. Ja seetõttu Alpine ja Ocon karistada ei saanud. No nii palju sellest või tahate te veel midagi sellel teemal konkreetselt öelda? Ei no, nüüd me just jõudsime selle huvitava osani 2.30 ja mis sealt edasi toimus? No sealt edasi tegelikult isegi mitte 2.30, või kas see oli siis 1.30, kui publik, ma ei tea siis, kui vägivaldselt või vägivallatult suunati tribüünidelt ära selle põhjendusega, et turvameeste ja bussijuhtide tööaeg on otsas ja neid ei ole võimalik turvaliselt koju transportida ja tagada nende turvalisust tribüünidel. No võt, siin ma tahakski nüüd rentida päris ka korralikult, aga katsun hoida seda nagu mõistuse piires, aga tõesti, no mida kuradi, mis toimub Formel 1? Et inimesed võivad lennata, ma ei tea kus kohale ja seal Ticketmasteris ka elam luges neid kommentaare ja üks inimene kirjutab, tahtis minna oma naise ja kahe või kolme tütrega tähtis sinna üritusele minna, et ta ei saanud, et see on liiga kallis, et ostis ainult enda naisele ja endale piletid nendeks kolmeks päevaks ja siis tütred, hiljem kõrst, et tütred said osta eraldi päeva piletid sellele ja inimesed, kes ossid ainult sinna neljapäeva õhtuks, sinna vabatreeninguteks, nägid vähem, veidi üle 5 minuti nägid autosid rajal, kui sedagi ja tühistati see või lõpetati see vabatreening ära, siis oodatakse, see oli lõpuks 5,5 tundi oli neil kahel vahet ja enne seda pekstakse siin veel minema. Kus juures sa ei saa isegi vormel ühte vaadata nüüd. Probleem oli ju veel selles, et lükati edasi, aga kui palju edasi lükatakse, selle kohta ju väga kaua, väga pikka aega, mitte mingisugust infot ei olnud. Et see veel lisaks veel see teadmatus, kella aeg, pidi süda veel algama, mis on ka üsna okay, Vegase kohta, jah, ütleme, sa pead õigete kavatustega seal linnas olema õige suhtumisega, siis on lõbusam, jah, kui sa niimoodi teed. Aga jälle taas kord, on täiesti absurdne aeg sellise võistluse pidamiseks. Siis lükatakse seda 2,5 tundi veel edasi. Fänne ei ole ja hiljem mingit vabandust, mitte midagi ei tule. FIA vabandust, see oli siis see promootor ja kes see teine oli seal, ma ei mäleta enam, kes Las Vegas ja põhimõtteliselt Grand Prix ja keegi veel avalik, vabandust, see oligi FOM. FOM ise ongi korraldaja. Aga noh, see FOM korraldab seda siis ühe tütar ettevõtte alt, kelleks on Las Vegas Grand Prix, bla bla bla, mis iganes. Ja avalikustas siis põhimõtteliselt mingi pressiteate, kus põhjendasid, miks nad inimesed minema peksid tribüünidelt ja isegi mitte kordagi olnud vabandust, mitte kordagi, mitte mingit isegi vihjed sellele, et neil oleks kahju olnud sellest, et inimesed, kes on sinna tulnud ja neile ei pakutud mingit showd ja neid, kes vähesed, kes jäid isegi ootama seda vabatreeningut, kes oli maksnud tõesti, nagu me rääkisime saate algus esimene asjana, absurdseid hindasid, et seal olla. Siis nad ei näe mitte midagi ja selle peale ei tule isegi mitte vabandust. Aga ikkagi kompensatsioon tuli. Ja siis pakuvad lahenduseks. Nende lahendus oli siis see, et pakkuda 200 dollari väärtuses nänni, F1 ametlikust nänni poest. Ja ainult neile, kellel oli ainult neljapäevane pilet. Kui sul oli reedene ja laupäevane pilet või mis iganes kombinatsioon, siis sa ei saanud seda. See on täiesti absurdne ja muidugi, kus sa oled, sa oled Ameerikas. Kui kuskilgi nüüd võidakse kohtusse kaevata, siis see on Ameerikas ja mis oli laupäeval või eile jah laupäev, kui me praegu pühapäeval lindistame siin laupäeva hommikul ma loen juba uudist, et selle Las Vegas Grand Prix vastu on esitatud hagi Las Vegas kohtus, nii et noh,
absurdne, kuidas Formel 1 või fännidega käituda. See juba, see oli paras näkus ülitamine, see kui kallis kõik oli ja kuidas üritati seda viimast kasumi marginaali välja pigistada ja siis oli selline asi ka, et see on minu aeg selline asi ja küll hingetäis. No mina ei saa kuidagi varjata seda, et kui ma seda tantsujad ralli seal jälgisin, noh, mis ei olnud mingi tantsujad ralli, vaid seda venimist, mut kui jälgisin, siis 2005 ja Indianapolis tuli meelde, no ei ole võimalik olla niimoodi, et see meelde ei tuleks. Ja otse loomulikult seda ka meenutati ja minu jaoks oli isegi tegelikult naeruväärne pressikonverentsil, mis moodi Toto Wolff reageeris sellele ajakirjaniku kriitilisele märkusele ja ta vist tõi ka paralleelisel 2005. Aastaga, vist tõi. Ja Toto Wolff läks ikka tõsiselt põlema, ütles, et mingi kuradi mis iganes sõna ta seal ütles, eks ole, mida ei tohi siin eetris välja öelda, mingi kaevukaane pärast te siin plõksite. Vaadake, milline sõu on püsti pandud. No jah, nagu Max Verstappen ütles juba kolmapäeval, et 99% sõud, 1% sporti. Ja, no, ma tean, et Tarmo ei tohi ropendada siin saates, seda vanemad kuulab, et meie saadet. Ja, aga see selleks tõesti, no see oli, okei, okay, Toto Wolffil teatud tõetera on seal sees, aga see on taas kord jälle selle kõrge puki otsest alla vaatamine ja mitte nagu tava tasemel fännide mõistmine, ja millega F1 on alati olnud väga, väga meister. Eks, vaatame see Belgia Grand Prix, aga Belgia Grand Prix oli veidi teine, kui see vihm sinna sisse tuli, aga muud olukorrad ka ja muidugi 2005 on kõige parem näide sellest, nii et oleks, ma ei tea, lahendust vist ei ole, aga nad oleksid saanud mingi, nagu esiteks nad oleks saanud laupäeval siis, või see on reedel pakkuda siis mingi korraliku vabanduse esiteks ja teiseks midagi märkimisväärsemat pakkuda kui $200 F1 nänni poes. No. No jah, aga kui sa ütlesid, et mis see lahendus on, eks me lahenduse saame varem või ilmselt Nevada kohtust teada. Nõutakse, kui ma õigesti mõtlen, 30 000 vist pileti omaja kohta. No pole paha, isiasi muidugi kas nad saavad, et noh, tavaliselt niisugused asjad õpevad kohtuvälise kokkuleppega ja noh, eks need esimesed summad on alati üle mõistuse väänatud. Aga kui nad ka oma kulud nii-öelda tagasi saavad, siis noh, seegi oleks midagi, aga noh, fakt on see, jakene küll raha on üks asi, aga noh, need fännid on tõenäoliselt Vormel 1 jaoks kadunud. Mina küll ei lähe, kui mina oleks seal olnud, mina ei läheks enam ilmselt vaatama ühtegi Vormel 1 sõitma, ei tahaks mingit raha neil anda kunagi. No ilmselgelt päris paljud on päris kurjad ja teisest küljest nüüd jälle, mis puudutab seda sportliku poolt, siis selles osas ikkagi langetati õige otsus, et kui siis lõpuks olid need probleemsed kaevud ka mingi kiirbetooni või mis iganes lahendusega seal kinni saadud, siis langetati selles mõttes ikkagi paindlik otsus, et tunni aja asemel see teine vaba treening toimus ikkagi 1,5 tundi. Nii et seal harjutada sõitjad said. Harjutada said kõva. Kella neljani hommikul. No Las Vegasest, nagu sa oled juba mitu korda öelnud, et kui see on õige suhtumine, siis ei ole häda midagi. Muuses sõitjad ja tiimid elasid Las Vegases Jaapani ajagraafiku järgi. No muidu pole võimalik lihtsalt seal normaalselt funksioneerida. No just, aga no, tegid oma sõidud ära 42 ringi minu mõelest oli kõige rohkem, mõned sõitjad jõudsid teha. Ja see on loomulikult enne olematu, aga teisest küljest veel kord... Ei ole enne olematu, 1,5 tundi, kas oli tänavu Kanada Grand Prix, kus tehti ka tunniajalise treeningu asemel tehti 1,5 ja mitte ei pandud seda 1,5 tundi lõppu, vaid pandi ette otsa. Seda küll, aga ma tahtsin rohkem seda öelda, et enne olematu, et sellisel kella ajal kohaliku aja järgi midagi taolist toimub. No Las Vegas peabki olema enne olematu. Ja, aga... Panite tähele, kuidas Kanadas ei pekstud inimesi tribüünidelt minema muide. Leim Canada. Teiseks vaba treeninguks ja okei, okay, jah, las olla. Ei, kõik õige, aga mis ma veel tahtsin, Fredi, sinu käest, kui nüüd amerikaniseerunud eestlase käest küsida, et ikkagi see kella aeg, kui mõelda selle peale, kui suur on Ameerika servast serva, siis ega mujal ju Ameerikas see väga mugav kella aeg vaatamiseks ei olnud. See polnud kuskil mugav. Just. Läänerannikul Vegas on minuga samas ajatsoonis läänerannikus, see on südaöösel, mul on 5-aastane laps, ma olen sellises vanuses nüüd omas elus, et ma vaevu pean 12 vastu, no ma ei suuda, eks ju, ja idarannikul see on kell 3 öösel. Ja, sõit oli kell 10, no selle ma sain ära vaadata, et see ei olnud midagi nii tapvat, aga läänerannikul oli kell 1 oli sõit, et see ei klappinud kuidagi. Siis sõidu alguseks, eks ole?
ma saan aru, et okei, et Formula 1 on Euroopast ja et, et seal peaks olema see peamine tele ja audients, aga Ameerika on ka nagu me rääkisime suur riik ja kui sa võtad Ameerika ja Euroopa, siis see on põhimõtteliselt nagu üks sama, ütleme, rahvaarvu poolest. Euroopa on suurem küll, aga see selleks sul on siin, kui Euroopa sõite peetakse Euroopa ajatsoonis, siis Ameerika sõite võiks pidada nagu ka USA ajatsoonis ja toogu kella kuue peale, kui nad tahad pimedas sõita. Praeguse kella ajal kell kuus on juba kott pime, oleks võinud samamoodi sõita, et on optimeerida asju küll. No aga see on jälle mõeldud, kellele see üritus mõeldud oli? Üritus oli mõeldud teile, keda meile näidati seal enne starti peasirgel. Need, kes hirmsat raha maksid ja kes ennast näidata tahtsid. Ilmselt nad said ennast näidatud küll, jah. Said. Said. Nii, kas me nüüd jõuame siis selle sportliku poole juurde ka? Või aga 1% pidi seda olema ainult. No jõuame selle 1% juurde. Või on meil mingisugused teised protsendid? No vaatame, äkki selle vestluse või vaidluse juures kujunevad need protsendid kuidagi teistmoodi. Kui siis ükskord see vabatreening käima läks ja teine vabatreening, siis paistis niimoodi, et kuidagi selle rajaga on väga hästi kohanenud just nimelt Ferrarid. Ja mulle mulje ja ma muidugi üldse see kaardipakk oli üsna segamini sellepärast, et ka ausalt öelda Williamsi kiirust tundus üsna reaalne olevat vähemalt ühe ringi peale ja seal oli, kas see oli pärast kolmandat vabatreeningut, oli selline huvitav võrdlus Verstappen versus Albon ja Albon oli siis kõigil sirgetel lõikudel kiirem ja Verstappen oli kiirem seal, kus tuli natuke rooli keerata. Ja see tegelikult ju transformeerus ka kvalifikatsiooni täiesti edukalt. Sest mõlemad Williamsid lõpuks pääsesid kvalifikatsioonis esikümnesse. Mõlemad, rõhutan mõlemad. Logan Sargent, kes viiel eelmisel järjestikusel etapil oli kvalifikatsioonis olnud 20. Just ja viimati Williamsid olid, kaks Williamsid olid top 6 aastal 2016 Sotsis. Ei olnudki nii ammu tagasi. Seitse aastat. Ja no kui me vaatame üldse seda kvalifikatsiooni esikümmet, siis kvalifikatsiooni võitis Leclerc teise aja, sõitis siis Sainz, nende vahe oli ime väike seal 0,044 sekundit ainult. Verstappen oli kolmas, neljas Russell, edasi Gasly Alpiniga, siis mõlemad Williamsid, üksteise selja taga Albon ees, Sargent tema järel, kaheksas Bottas, üheksas Magnussen, kümnes Alonso ja alles 11. siis Hamilton, 12. Perez. Ja nüüd ongi küsimus selles, et kas siis Hamilton ja Perez olid täiesti liimist lahti või oli seal mingi muu põhjus. Ilmnes, et ikkagi ei olnud poisid päris liimist lahti ja eriti ämmastav minu jaoks oli tegelikult see kvalifikatsiooni ajal, no, mida me siis Toomasega koos ka kommenteerisime, et teises kvalifikatsiooni voorus Perest viie minuti jooksul võistkond ei saatnudki rajale ja nad olid nii enesekindlad, et sellest ajast piisab. Kus juures oli näha, et rada läks aina kiiremaks iga minutiga. No see oli jah Red Bulli poolt selline hämmastav taktikaline möödapanek, aga ja seda imelikum, et tegelikult kui nad, noh nad ei, tõenäoliselt nad ei teadnud või kuigi võibolla võisid aimata, McLareniga oli ju sama asi juhtunud juba esimesel kolmandikul. McLareni sõitjad saadeti välja kasutatud rehvidel ja neid ei kutsutud rattaid vahetama ja nii nad sõitsidki, lõpuks Norris tegi oma parima ringi vist või parima aja vist viiendal ringil, ja Piastri kuuendal või midagi sellist. Ja tiim oli täiesti kindel, et oh, need ajad on piisavalt tead, et pääseme edasi, aga jäi kahe silmale vahele. No seda loomulikult ei osanud keegi ennustada, aga oleks tulnud olla tähelepanelik, et rada viimastel minutitel läks oluliselt kiiremaks, kui ta enne oli. Ja nii juhtuski, et kui see aeg sai läbi, 18 minutit esimese kvalifikatsiooni vooru aega sai läbi, siis mõlemad McLarenid olid joone all. Nii ta läks, mis mulle veel silma oli sellest esimeses kuu ühest oli Ocon, kes kuidagi, kui midagi juhtub, siis tema on taus platsis, midagi sellist ja no see kord juhtus Verstappeniga ja kui siin ma ei nimeta, kes meist on nimetanud, et Verstappen on ka rohkem täiskasvunumaks saanud, rohkem rahunenud, siis see, kuidas ta lihtsalt ma ei tea, mitte kiusu pärast, aga tahtis lihtsalt ära panna. Ära ole nii tagasihoidlik, mina väidan, et see oli kiusu pärast, see oli vana võla tasumine, oli kiusu pärast, et siin, ma tean küll, sa väga peenelt vihjad minule, kes ma olen rääkinud. Ma räägin Tarmost. Verstappeni täiskasvanumaks muutumisest, aga aega, et ikka see poisike lööb välja.
ei no aga see lõi välja ja sa mõtled, et miks poisil on, või ütleme siis poisil, ütleme Verstappenil mehel on ju kõik olemas, ta võitleb esikoha eest siin, tal on oluliselt kiirem auto, Ocon ei ole talle mingi, see on nagu tüütu kärbes on Ocon põhimõtteliselt tema jaoks ja miks sa siis lähed sinna sukelduma ja suurute välja ja riskid reaalse karistusega ja võid niimoodi võibolla võidu ära visata, et see on see koht, kui räägitakse Verstappen on nagu tervik pakett, siis see on see just see koht, kus ta no, päriselt ei ole, sest ta kipub isegi praegu veel liiga kergelt üle keema. See pakett või pakend lekib selle koha pealt. No jah, kui sa ütlesid, et on Ocon on Verstappeni nagu tüütu kärbes, siis Verstappen mõtles seda sama, võttis kärbse lappi ja virutus. Mida? No, jah, aga veel hetkel võid sellega endale näkku virutada, kui sa need kangesti vehid. No see oli mõtetu tegevus muidugi ja Verstappenil tegelikult oli õnne, et sealt ei hakatud uurima seda ja karistama. Mingisuguse punkti tõenäoliselt oleks võinud leida. Äkki ta lihtsalt harjutas pühapäevaseks, ma tahan öelda pühapäevaseks, laupäevõhtuseks võidusõiduks siis. Mine teha, jah. Võibolla oli lihtsalt just see tervikpakett, et on ettenägelikum kui meie keegi. Jah, sest Leclerc'i vastuse liigutus oli üsna sarnane, aga noh, me jõuame sinna. Me sinna jõuame, jah. Aga mis veel kvalifikatsioonis või üldse sel nädalavahetusel oli sellist huvitavat, et teame ju seda, et hooaega läbivalt siin erinevad võistkonnad on hädas olnud oma uuenduste tõlgendamise või mõistmisega või nendele uuendustele seadistuse leidmine autodele ja siis üks see hädapätakas on olnud Haas ja nüüd siis väidetavalt ennem Las Vegase võistust sõitjad ise otsustasid, millise autovariandiga nad sõita tahavad ja Hülkenberg otsustas siis, et tema valib Austini etapi eelse autovariandi ja Magnussen otsustas siis selle kõige uuema versiooni kasuks ja kui niimoodi tuimalt jälle numbritele otsa vaadata, siis kvalifikatsioonis Magnussen oli 9, aga Nico Hülkenberg oli 13. Et kas siis võib öelda nüüd, et see võrdlus tõi üheselt välja, et Haasi see uuendatud variant on ikkagi parem? Mina ütleks niimoodi, et kui palju punkte Magnussen selle 9. Koha eest teenis ja kui palju Hülkenberg 13. Eest? Ümmargune 0. No võt, vahet pole järelikult. Sest sõidus toimus ikka see sama, mis Haasedega alati on toimunud. Seda küll paraku. Et ei ole vahet ju. Ja üldiselt nädalavahetust läbivalt, et Hülkenberg kiirem, natukenagi, ta oli kiirem. Oli küll, nad ei olnud üksteiselt väga eemal, aga tõesti see Q2 siis Hülkenbergi leba õnnestus, ma ei tea täpselt miks, aga kui ma vaatsin seda, ma vaatsin kõiki neid sessioon, okei, ma ei vaadanud seda esimest sessiooni pärast 5 minutit enam, aga seal oli Hülkenberg, oli kiirem ja mõtle ka, et nagu tõesti see aerotiim ilmselt elab kangesti Magnussenile kaasa kõik baasis, aga vaatad, et Hülkenberg sõidab paremini ja nagu tunduski, et see eelkõige pakub kindlust rohkem Hülkenbergile, kui sõita on enese kindlust, ta suudab lihtsalt isegi aeglasema autoga mõnikord kiiremini sõita, nii et Haas, jah, kui sa pingutad niimoodi hooaja sees ja tood lõpuks ühe suure uuenduste paketi ja siis vaatad, et see mitte mingit vahet, põhimõtteliselt võime öelda, et see mingit vahet ei tee, siis ma ei tea, kas see on võistkonnal on sund kadunud või tuleb seal uus inimesi otsida või mille seda, aga niimoodi ju edasi ei saa minna. No ilmselt on seal mitu asja koos ja noh, küsimus ongi nüüd selles, et Gene Haas kaua jaksab veel sinna võistkonnalla sellisel viisil raha panna. Siin Aasi teenib praegu raha, ta lihtsalt ainuüksi hoidmisega, et nagu jälle Põhja-Ameerika profisporti liigad, sa võid olla kõige sitem võistkond üldse, sa võid iga aasta saada no, tõesti viimase koha, aga ikkagi kui see nagu pirukas suureneb, siis sinu pirukas ka suureneb ja kes siin on, kes veidi NBA-d on jälginud Los Angeles Clippers, kui Donald Sterling pidi müüma, ta oli sunnitud müüma oma võistkonna ära, mis ta ostis 80. Alguses vist 20 või oli isegi 12 miljoni dollari eest, siis hiljem ta müüs selle Microsoft endisele tegevjuhile Steve Ballmerile 3 miljardi eest. Et kõik need 30 aastat läbivalt oli see võistkond kõige kehvem NBA-s mõne üksiku erineva aastaga, aga see ei tähenda midagi. Kui sa oled selles eksklusiivses klubis ja sul on üks koht laua ääres, siis see koht kallineb ja sama Haasiga ka. Siin Haas ei pea seda müüma. Kui Formel 1 suudab praegu tal need enamem arved ära kata ja see pirukas kasvab, siis Siin Haas võib sest ühel hetkel väljuda väga-väga suure rahaga. Ja kui siis me võime Aston Martinis ka rääkida siin kohal. Ma tahtsin öelda, et selle sinu jutu kinnituseks on tegelikult see Aston Martini vähemusosaluse müük. Näe, kui me mõtleme, et no, muidugi ei ole täpseid arve avaldatud, aga vähemusosalus läks loosi väidetavalt miljardi dollariga. See läks, mis ta andis tiimi väärtuseks
miljard dollarit. See on see sama võistkond, mis praegu 2019 või neli aastat tagasi vaid ütleme viis aastat tagasi osteti pankroti kohtust ära. Jah, selline see seis praegu on. Pole paha investeering. Aga mis veel seal kvalifikatsioonis aga vabatreeningutel silma torkas, et täiesti, ütleme, oli nii-öelda palli maha pillanud, kasutades pallimängu termineid, Alfa Tauri. Ei minget kiirust, ei kvalifikatsioonis, minu mõelest ka mitte vabatreeningutel. Et küsimus jällegi, et mis seal toimub. Vahepeal tundus juba, et nad on nagu päris hästi seal keskmikulgas kanda kinnitanud, aga nüüd ei kuskil. No see rada ikka on, tundub niisugune eriskummaline ja kõigel lisaks ju, mida me ei ole täna veel jõudnud mainida, et temperatuurid olid väga madalad. Tõsi küll mitte nii madalad nagu kes lootis, kes kartis, räägiti ju täiesti, et võib tulla kõige aegade kõige külmem Grand Prix, mis seni on olnud aastal 1978 Kanadas, kui jõutemperatuur langes 5 graadini, siis see kord isegi alla 10 ei läinud kordagi, selles mõttes oli täitsa korralik soe ilm ikkagi. Ja see sama fakt just mõjutaski Alfa Taurit, kes kuigi võime öelda, et Mehik on üsna sarnane Las Vegasele ja sõidati igakus juures üle 600 meetri kõrgusele. Et see ei ole üldse kuidagi väga nagu madal või madalal sõidetav etapp, ei ole nagu Sandport on merepinnal põhimõtteliselt või isegi veidi alpulekki, siis Alfa Tauri ei saa madalate temperatuuridega, tundub, nad ise tunnistasid, et nad ei saa hakkama madalate temperatuuridega, lihtsalt Mehik oli jälle vastupidine ja Katar oli vastupidine, nii et neil on selliseid probleeme, kus võidame võibolla vastupidiselt siis haasile, et nad ei saa seda temperatuuri rehvidesse ja neil on probleeme sellega. Nii et nädala vahetusel seal Las Vegases nii asfaldi kui õhutemperatuur sel ajal, kui autod, võistlusautod rajal kiiresti pidid sõitma, oli kuskil vahemikus plus 18, plus 13, midagi sellist. Jah, Grand Prix ajal oli põhimõtteliselt 17-18 graadi kvalifikatsioon, siis oli vist 15 graadi vahel ja esimesel päeval oli veel natukene vähem, aga üldiselt suhteliselt normaalsed temperatuurid ikkagi arvestades, et tegemist on kõrbega, et tegemist on novembri kuuga ja oli põhimõtteliselt ju öö. Aga nüüd siis jõuame võistluspäevani ja võistlusööni või kuidas keegi soovib. Ma küsin teilt, kas te mäletate, millal oli viimati samal päeval toimunud Grand Prix ja kvalifikatsioon? See oli üks Jaapani etapp minu mõelest. Oli vist 2009 või midagi vist oli, kui laupäeval sadas ja. Meeletult. Aga enne seda, ka ütleme viimase 30 aasta jooksul võibolla teiskord äkki või? No võibolla on kuskil juhtunud, aga paugust niimoodi ei meenu, sest no varem olid ju päevade kaupa, see ajakava oli teistmoodi jaotatud. Jah, ja kui neist päevadest rääkida, millal on toimunud ja kas on mingi eriskummaline asi, et võistlus toimub laupäeval, siis ei, see ei ole eriskummaline asi. Läbi ajaloo on isegi praktiliselt kõigil nädalapäevadel olnud Formula 1 etapp. Võib öelda, et Las Vegases ongi Formula 1 Grand Prix toimunud alati laupäeval. Nii et nii palju ka siis teadmiseks, kes viitsib, võib ise surfata, et suurusjärk, kas see oli nüüd läbi ajaloo 76. kord või kui ei ole sõidetud Formula 1 etappi pühapäeval. Aga siis võistluspäeval, mis üllatas paljusid sõiteid ja vihastas, oli see, et nägime ka seda meie Toomasega, et ühte äkki, kui võistlad hakkasid kogunema stardirivvi, siis stardi sirge, see lühike jupp, mis seal oli ühes kohas kuidagi nagu mingisuguse valge pulbriga kaetud ja see ei see oli absorbent, mitte see, mida te mõtlesite. Jah, see ei ole see pulber, mida seal Vegases ohtralt väidetavalt tarvitatakse, vaid see oli absorbent. Ja milles probleem? Ja sõitjad tagant järele võtsid selle teema tegelikult päris teravalt üles, et FIA ja FOM peavad midagi ette võtma, et nii enam edasi ei saa. Nimelt Las Vegases sõidutati siis selliste no ütleme uunikumidega sõited mööda rada. Paraadil siis. Paraadil, jah. Ja kas üks või nii mõnigi uunikum poetas välja olulisi mootori kehavedelike, ehk siis õli lekkis rajale. No jah, ja see õli lekkis just starti ruudustiku vasakule küljele ja ka mitte igale poole. Ja tõenäoliselt mujale ka, kes see sõitja oli, kes ütles, et oli pannud tähele ikkagi, et paljudes kohtades oli. Ja ma kahtlustan, et see sama esimese kurvi, või ei saa öelda esimese kurvi avarii, vaid esimese kurvi need avariid, mis seal tehti kohe alustuseks, siis need võisid ka mõned olla tingitud just nimelt reaale sattunud õlist. No vähemalt Sainz seda väitis, et tema väljasõit seal oli sellest tingitud või tema küll Kokkupõrge Hamiltoniga esimest kurvis oli põhjustatud sellest õlist, mis seal rajal oli, mida küll absorbendiga püüti siis likvideerida.
millisel etapil see siin mõni aasta tagasi oli, kui mingi tõstuk, hüdrotõstuk oma oli kõik rajale laiali laotus? Äkki oli Sotsis või? Just, mulle ka nagu... Sotsis pandi diiselkütust. Diiselkütust laotati seal tee peale. No võt, võt, midagi sellist, jah. No igatahes. Selline see lugu oli ja teadmiseks selle neile, kes väga tähelepanelikult seda nädalavahetust ei jälginud, et Vormel 1 oligi ainus võistlusklass, mis seal üldse sõitis, et mitte ükski teine võistlusklass ei osalenud sellel nädalavahetusel, nii et rada oli nii-öelda üsna roheline ja mis veel eripära tegelikult välja arvatud siis see osa, mille Liberty Media oli omale ostud, kus oli see starti finissi sirge jupp ja boksirajatised ülejäänud teed ja tänavad olid ju võistluse väliselt avalikus kasutuses ja see tähendas seda, et ei ole, isegi kui seda rehvi nii-öelda oli, rehvi kiht oli kasvatatud seal vabatreeningute ajal ja kvalifikatsiooni ajal, siis mõningas mõttes vähemalt osaliselt nulliti ära seoses selle muu transporti liiklemisega seal võistluse välisel ajal. Ja ma nägin isegi YouTube'is oli, paljud YouTuberid käisid seal sõitmas ringi, ta sellel F1 ajal nii-öelda nagu me näeme tava ajal Monakos, kui ei ole võistlus nädala vahetus, sõidetakse Monako tänavatel. Monakos sellist pulli ei lubata teha küll, aga Vegasest tundus, et oli okei. Oota, millist pulli ei lubata sõita või? Seal ei tehta lahti, jah, võistluse ajal muidugi lahti. Nädala vahetusel, jah. Jah, seal rada lahti ei tehta, jah, aga noh, Ameerikas ongi, on arusaamad teised. No just nii, aga kui siis võistlus lahti läks, siis loomulikult ärevus oli suur ja ootused ja lootused, kellel mis sugused ja läks siis lahti selline tants ja trall, et esimeses kurvis Verstappen, noh, kas nüüd meelega takkajärgi ta küll väitis, et ta lihtsalt rehvid ei pidanud ja seetõttu läks tal trajektori laiaks surusta välja Leclerc ja mina panin seda tähele, et Leclerc väga tähelepanelikult igaldas jälgis ja ta nagu oleks oodanud seda, et Verstappen midagi taolist teeb, sellepärast, et külg kokkupõrget nendel ei tekkinud. Leclerc kogu aeg nagu magnetiga seal põrkus eemale või ma ei oska öelda, neil oleks nagu mingi puffer vahel olnud, aga mõlemad sõitsid kurvi laiaks, aga jätkasid, aga samal ajal siis Alonso sukeldus seal esimesse kurvi ja põhjustas sellise ahel kokkure põrke, siis tegi seal 180 graadi pirueti, nina oli sõidusuuna vastas, potasega panid auto ninat kokku ja vahepeal tundus, et mis seal potasel nüüd on, et läks trügima Alonsot või, aga ei läinud trügima tema vabatahtlikult, vaid Peres sõitis tagant sisse potase autole. Nii et see läbi sai siis potase auto tagadifuusori ka viga ja Peres esi tiib. Ja Sainz tegi veel omal initsiatiivil piruetti, need mõlemad hispaanlased. Jah, Sainz põrutas kõigepealt Hamiltonile tagaratesse. Just, jah, see tegi spinni, et see oli selline nagu Disney jääl, enam-vähem see algus oli. Jällegi, meelt lahutab mingit suurt probleemi, sellest ei tekinud ala Grosjean 2012 või Bottas, see oli 2021 või. Et sellised asju õnneks ei juhtunud. Aga ka seetõttu, et see stardi sirge, see oli vist alle 200 meetri sealt esimese koha pealt kuni kurvini. Nii et see ei olnud väga pikk stardi sirge üldsegi. Ei, tagumised mehed startisid ju painde pealt, nii nagu enne vanasti Silverstone. Just, jah. Aga selle kokkupõrke tulemusena siis igasugu sodi sinna rajale sattus ja kutsuti virtuaalne turvaauto välja ja see sai siis kaks ringi kehtida, see virtuaalse turvaauto režiim. Läks sõit uuesti lahti ja siis sõitis Norris seina ja ausalt öelda minule jäi mulje, et seal oli mingisuguse tehnilise rikkega tegemist, kas see oli 11. kurvis, mis on päris selline kiire vasak kurv. No see on põhimõtteliselt täiskaasi kurv, jah, enne seda, kui hakatakse keerama strippi peale. Ja selle tulemusena siis tuli turvaauto rajale, aga tagantjärele, mis selgus, mis selle Norrise väljasõidu põhjustas, see tuletas mul kohe meelde aastat 1994 ja kas see oli 1. mai või Imola, kui Ayrton Senna hukka sai. Nimelt Norris väitis seda tagantjärele, et ja võistkond ka, et selles kohas, kus tema parasjagu siis sõitis, trajektori peal oli üks küngas ja virtuaalse turvaautorežiimis rehvid olid nii palju maha jahtunud, et auto põhi lihtsalt läks vastu maad ja autol tagarehvide haarduvus kadus ja rajalt läinud ta oligi. Et ei olnud tehnilist riket. Ja esimene mulje oli tõesti selline, et tehniline rike.
Sest Norris paistis silma esiteks nädalavahetuse jooksul kahe asjaga. Esiteks nad olid aeglased, McLaren üldiselt, neil ei olnud kiirust, nad kogu aeg olid kuskil hädas ja ei suutnud korralike ringaaegasid näidata. Ja teine oli see, et Norris kõigis sõitjatest kõige rohkem siis hüppas autos või auto hüppas ja no, tema käes tulemus on seal üks kaameranurk, mis näidati, kui pea sirgel tema oli ja see on see kaamera, mis on siis otse selle rooli, sõitja rooli ees ja vaatab tagasi ja seal, kus Norrise pea käis ikka, see oli üsna vägivaldne ja see ilmselgelt see viitas sellele, et McLaren sõitis veidike liiga jäiga ja liiga madala seadistusega. Minu eeldus oleks sellest ja tõesti, kui refid maha jahtuvad ja need auto veel madaldub, siis see ongi see põhimõtteliselt võid öelda, et auto ei vales seades ja sealt lihtsalt see bottoming out juhtub ja auto kaotab kontrolli või sõitja kaotab auto üle kontrolli sellises kohas. Mitte keegi kordagi nädalavahetuse peale seal samas kurvis ei sõitnud välja nagu Norris, nii et see pidi olema mingi kombinatsioon sellest autoseadest ja muudest oludest seal. No Andrea Stella ka seda väitis, et nii oli, et nad ei hakanud mingisuguseid muid põhjendusi seal tooma. Kuulge, aga kui me nüüd jõudsime juba Norrise juurde, ma tahaks ikka seda Verstappeni Leclerc'i episoodi natukene veel lahata. No Verstappen sai sellest ju karistada ka lõpuks. 5 trahvi sekundit lisati talle, aga no me ei tea, kas see oli nüüd Verstappenil meelega tehtud või mitte. Aga mulle tundub, et Formel 1 on läinud oma selle reeglimuudatusega kapitaalselt alt. Reeglimuudatus, mida ma silmas pean, on siis see, et kui niisugused olukorrad on, et tuleks koht tagasi anda, siis võistluse juht seda ei ütle, jätab tiimi otsustada, kas anda tagasi või mitte. Ja no, kui selgub, et ei anta kohta tagasi ja määratakse karistus, siis praktiliselt kindlalt on teada, et see karistus on 5 sekundit ja tiimid on hakanud seda kuritarvitama. No, George Russelli mitu episoodi tänavu tulevad meelde. Verstappeni puhul praegu no, ei ole 100% kindel, aga võis olla ka selline arvestus, et tühja ka. Saame selle 5 sekundit peasi, et oleme ees, saame vabas vees sõita, kütame eest minema, teeme vahe sisse. No tõsi küll, Verstappeni suutnud seda vahet teha, aga see oli siis niisugune vigast stsenaariumis, aga põhimõtteliselt see arvestus võis olla selline. Ehk tegelikult tuleks minna selle vana süsteemi juurde tagasi. Ei ole mingisugune argument see, et kui ma pean koha tagasi andma, et ma vahepeal olen kellestki mööda sõitnud. See ei ole argument. Kui sa oled illegaalselt saanud võimaluse kellestki veel mööda sõita, siis seda võimalust ei oleks sul tekkinud, kui sa oleksid reegleid järginud. Ehk see tegelikult ei ole argument. Mina olen seda täitsa nõus, et antud situatsioonis no, tuleb meelde just, kas oli ka Austinis Russell seal. Lihtsalt tuimalt ei andnud kii kohta tagasi ja läkski selle peale, et mis seal ikka, sõidame siis eest ära. Monsas oli täpselt sama lugu. Jah. See on pandeemia nüüd Formel 1, ma ütleks. Ja. See on liiga palju juhtub seda ja taas kord nagu Formel 1 kõigega autoseadistustega, tulemustega, kõigega see on optimeerimise mäng ja nüüd optimeeritakse karistusi ka täpselt samamoodi nagu kõike muud. Ja see ei ole okei, see ei ole ei ole õiges sportlaslik käitumine, nagu see spordis eeldad, et käitutakse õiglaselt ja spordimehelikult. See on termin, on isegi spordimehelikult käitumine. Kuule, need mehed ei tea, nad ei tea sellisest terminist mitte midagi. Neil puudub see nende sõnastikus. Ja see ongi see häda. Ja kui sa ei tea, siis sa pead neid õpetama. Ja praegu FIA tundub, et ka vist ei tea. Ja see puhas juhus lihtsalt, et Verstappen ei pühkinud eest ära. Et õigemini, et Leclerc suutis järel püsida piisavalt. Aga isegi selle järel püsimisega ju sa kurned autot, sul refid saavad rohkem matti, võib-olla temperatuurid tõusevad, pidurid saavad rohkem kuumust ja nii edasi, et see ei ole, isegi kui sa seal lähedal püsid, see ei tule ju täiesti tasuta, et samal ajal Verstappen sõidab ju puhtas õhus. Just nimelt, see efekt on kahekordne, et kui sinust mööda sõidetakse, siis sina kannatad, aga see, kes mööda sõidab, tema pääseb puhtalt, nii et see on võimendub veel. Aga lähme edasi, kolm ringi või no, kolmadast kuni kuuenda ringini oli siis turvauto rajal, siis läks võidusõiduks lahti ja nagu ikka esimesed kaks ringi tavaliselt on DRS-i vabad nii öelda, ilma DRS-ita need sõidud ja mina ütleks küll, et see näitas ilmekalt, et Las Vegase raja skeem on suurepärane, isegi ma ülivõrdes nimetaksin seda sellepärast, et see, mis siis seal rajal toimus erinevate kohtade pärast
oli meeliülendav võidusõit ilma DRS-i abita ja vahetati kohti aga, mitmel rajalõigul. Aga isegi DRS oli väga hästi valitud. Me tihti räägi sellest, me taaselt vingume siis kui DRS on valesti pandud, aga see oli ka väga hästi kuidagi välja arvutatud see tervise kestvus, nii et selleks hetkeks, kui tuli piduri ja pidurdustsoon, võis eessõitja saada lähedale. Kui rehvid olid tõesti nagu väga kulunud, siis oli see niimoodi, et läks kergelt mööda, aga enamasti ju Leclerc'i möödasõidu või Verstappeni möödasõidu, kõik need olid niimoodi, et pidurdusmaal võttis kõrvale ja siis nagu surusid endale selle koha kätte, nii et seda oli kõik, see tekitas sellised tunded, nagu päris võidusõit käib ikka, mitte nagu üks aasta või esimest aasta, kui seal Paul Ricardis sõidati ja poole sirge peal oli juba tagolev auto möödas. Kusjuures, kui sa nüüd pidurdamised hakkasid rääkima, see episood, kui Verstappen lõplikult läks Leclercist mööda, siis see oli ju täitsa klassikaline võidusõit, ma ei tea, mingi, ma tahaks öelda vanaaegne võidusõit. Verstappen läks pidurdamisel kõrvale hilisema pidurdamisega, ta oli juba praktiliselt terve auto pikkusega ees ja siis Leclerc lasi pidurid natukene lahti ja läks omakorda uuesti jättis Verstappeni selja taha. Aga noh, sealt ei õnnestunud tal enam sisse keerata, aga juba fakt, et niimoodi sai pidurit moduleerida Leclerc, siis see oli ka juba tegelikult selline tõsine kvaliteedimärk. No just ja üleüldse see, ütleme, esimene teine sektor kuni selle stripini, veel kord, et pärast selle turvaauto lahkumist, seal käis ikka tõsine mölli andmine erinevates kohtades ja isuga sõideti võidu ja erinevaid trajektoore kasutati just seal esimene, teine, kolmas, neljas kurv. No, ameeriklased nii huvitavalt, me just Toomasega rääksime ka sellest, et kui on ovaalrada, kus ongi kaks ühesuguse raadiusega kurvi, siis meie eurooplased ütleme, et sellel ovaalrajal on kaks kurvi, aga ameeriklased ütlevad, et ei, seal on neli kurvi. Ja nii oli ka seal Las Vegase ringrajal, et seal see kolmas-neljas kurv tegelikult oli üks kurv, aga noh, see on ameeriklaste loogika. Aga seal sõideti vägevalt võidu. Sõideti vägevalt võidu ja sõideti mööda ja Hamilton oli ju see mees, kes sõitis ka viimases, 17, oli Hamilton ikka, viimases 17. Kurvis sõitis mööda, mis on ju täiskaasi kurv ja noh, ega see, kui seal ikka tullakse mingi 300 plus kilometrit tunnis, ega see rada siis seal nii väga lai enam ei ole ja mahtusid ilusti ära sinna. Jah, see oli see viimane 17. Kurv ja Tasli vastu just. Aga muidugi, kui Fredi siin mainis, et Formel 1 on optimeerimisülesanne, siis ma ei ole kindel, kas tuleval aastal, kui see rada on juba tuntav, sõitjatele ja tiimidele. Kas seal siis sellist tulevärki on? Sest praegu see paljugi kõik need asjad, millest me räägime, ma kahtlustan, on tingitud sellest, et tingimused olid tundmatud. Kõik oli tundmatu. Jaa, ei, see on väga võimalik. Ja noh, vaata, ma ju ka nädalavahetusel ütlesin, et natukene tobeda koha peal on selle esimese DRS-i tsooni tuvastusjoon. See oli selle teise kolmanda kurvi vahel seal. Et see tegelikult tekitab sellise olukorra, et enne starti finissi sirget keegi ei hakka mööda sõitma, aga käesoleval või äsja lõppenud võistlusel ikkagi me nägime seda, et ka see sama Hamilton just nimelt läks, kas liist läks mööda seal starti finissi sirgel 17. Kurvis ja muidugi, eks tema kalkulatsioon oli siis toetus sellele, et kas Liil on rehvid nii läbi, et ta ei saa seal DRS-tsoonis lihtsalt tele vastu. Nii et see võib õigus olla küll, et kui nüüd kõik läbi kalkuleeritakse, siis järgmine aasta võib olla nii vägevalt võidusõitu ei tule, aga eks me seda näeme siis järgmisel aasta. Kui kaugel me selles sõidu analüüsis oleme, siis ma tahaks ühe asja välja tuua, mis lõpus juhtus. No ma mõtlesin, et seal vahepeal toimus nii palju, et võib-olla hüppakski sinna, mis toimus siis viimasel 15. ringil, kui seal Leclerc ja Tseko oma vahel vahetasid kohti ja siis hakkas seal toimuma. Kui sa sellest tahtsid see võib-olla jääb liiga hiljaks, no, iga varane on sellega, mida mina tahtsin rääkida, aga sinna juurde jäi see ka, kus Verstappen läks Russellist mööda. Jaa, see oli 25. ring. 25. ring ja Russell keeras peale ja tagant järgi. Isegi Verstappen raadios edasi oli kuidagi leeb, ütles, et ta vist ei näinud mind. Et ei olnud sellist mingit üli erutatud olekut, et vaadake, mis ta kaabakas tegi või midagi, et jällegi kuidagi minu jaoks kummaliselt rahulikult käitus Verstappen, vähemalt selles raadioside lõigus. Aga see ei olnud ju Hamilton. See ei olnud ka Ocon, kelle kui no, me rääksime see taga, sellest kvalifikatsioonist, siis oli eriti stupid idiot, mis on nagu veidi üleliigne see stupid või idiot, aga noh, see selleks, et tõesti nagu ütles, oi, kuule ta vist ei näinud mind ja Russell hiljem tunnistas ka, et ta tõesti ei näinud ja seda oli nagu väljas seisele ka oli näha lihtsalt, et või aru saada, et Russell tõesti ei näinud, aga noh, tulemus oli see, et Russell sai jälle 5 sekundit karistada, ma ei tea,
selline tunne, et ta saab iga, vähemalt üle etappi saab juba mingi, millegi ees karistada, et Rass ka veidikene liimist lahti tundub see aasta olevat. No eks ta kangutab seal kõvasti, et tõestada ikkagi seda, et tema on seal Mercedese parim roolikeeraja, aga seal veel, enne neid oli veel situatsioon, kus Piastri ja Hamilton said oma vahel kokku ja olid sunnitud ekstra boksipeatuse tegema ja sellest oli küll tuliselt kahju, sellepärast, et hoolimata sellest, et olid just kui tõsiselt pigis McLarenit, siis Piastri väga jõuliselt tegelikult sõidukäigust tõusis. Ja tegi vägevaid möödasõite. No Piastri siis kohe alguses ja nemad strolliga ja otta, kes meil seal veel oli. No neid tõuseid oli alguses tegelikult päris jaa, Ocon muidugi ka, jah. Ja. Ja nemad kõik kolmekesi kasutasid seal esimeste kurvide mäsu korralikult ära, aga kui nüüd seda Verstappeni ja Russelli avariid veel vaadata, siis täiesti hämmastav, et mõlemad autod, eriti just Russell, mõlemad sõitsid edasi ja mõlemad just kui ei kaotanud kiirust, kuigi noh, Verstappen pärast ütles, et natukene auto alajuhitavamaks muutus, aga vähemalt ei paistnud see tulemuses küll kuskil, ega kõrvalt vaatajale ei paistnud ka auto käitumises kuskil see välja. See oli huvitav, sest kui võtad selle incidendi, kus tükke lendas ja kutsuti turvaauto välja veel, et kõik ära koristada sealt ja võrdled seda näiteks sama Hamiltoni Piastri kokkupõrkega, kus keset käisid väljad kokku, siis see välja kokku käimise tulemus oli palju tõsisem kui see, mis seal Russelli ja Verstappeni vahel aset leidis, kui juppi igale poole lendas. Aga kas nüüd võib öelda, et see episood pärast Verstappeni ja Russelli kokkupõrget, kui tuli turvaauto ja Leclerc ei kutsutud boksi. Kas see oli Ferrari taktika järjekordne fopa või oli see õigustatud? See on nüüd selline Mina küsimus. Oli, no. Nad tegid õige otsuse. See kasiinoautomaat, kus nad tõmbasid küle peal seda kangi, see andis neil õige tulemuse. Ja mina olen suga vist isegi nõus, et see oli täpselt selline 50-60 olukord, et... No igal juhul lõppkokkuvõttes võime öelda, et nad ei teinud silmapaistvalt valesti midagi. Et me ei tea, kas oleks Leclerc suutnud võita, kui ta oleks selle ühe boksi peatuse teinud, võibolla oleks, võibolla ei oleks. Vaadates seda, kuidas Ferrari käitus erinevate refidel, siis nende medium refide peal neil oli selge eelis Red Bulli ees ja seda Leclerc näitas, kui kaua ta suutis väljas püsida enne oma esimest boksi peatust, aga nii kui nad nende kõvemate refidel läksid, Leclercil ei olnud seda eelist enam. Red Bull suutis nende kõvade refidega ka väga hästi hakkama saada, mõlema nii Checo kui Verstappen, nii et see eelis kadus ära, see kiirus kadus ära, nii see kiirus eelis, sest mis iganes põhjusel Red Bull sõi neid keskmisi refe rohkem ja seal see viis ringi neil on erinevus siis ja. Verstappenil ja Checol Verstappenil versus siis Leclerc oli viis ringi värskemad refid ja see eelis oli Leclercil natukene Checo vastu, eks ta suutis lõpuks ikkagi edestada Checo, nii et see boksis käik seal oleks midagi muutnud, aga Verstappeni vastu ma ei usu, et ta isegi kui Leclerc oleks boksis käinud, et see oleks suutnud teda kaitsta. Verstappen oli liiga palju kiirust nendel kõvadel refidel. Kas ma mäletan õigesti, et Leclercil isegi ei olnud teist komplekti keskmise rehve võtta? Ei olnud vist, jah. Kui tal neid tõesti ei olnud, mul nagu äguselt on meeles, kui see tõesti nii oli, noh, siis on selge, siis see oligi ainu õige otsus tegelikult. Jah, ja no jällegi, mis oli huvitav tegelikult, et täpselt nagu sa Fredi ütlesid, et nende keskmiste rehvidega eelis oli Ferraril sellepärast, et kulusid ja rehvid alt ära, sooritusvõime ju kadus, et siis kui sai Leclerc mööda Verstappenist, siis sellel hetkel võibolla juba oli kutsutud või ennem seda hetke, kui ta mööda sai, oli Verstappen tegelikult kutsutud juba boksi. Ja selle viie sekundise karistusega ka veel, mis Verstappenile langes, siis oleks olnud ilma turvaautod, et ta sõitis rahulik tavapärane sõit, siis ilmselt Leclerc oleks suutnud hoida seda edu. Verstappen ei olnud nii palju kiirem. Et ja kuna ta kukkus veel sinna taha ka, kes seal tema ees veel kõik olid, see port sõiti, et seal hulgas Stroll ja vist mõlemad alpiinid ja Russell sai temast ette ja kõik see, nii et ma ei usu, et seal oleks olnud Verstappeni lõpus pärast sellest rivist möödumist piisavalt refi järel, et enne lõpu veel Leclercist mööda saada. No Leclerc ütles täiesti selge sõnaga, et teine turvaauto võttis võidu ära. Ilmselt see nii oligi. Jah, see teine kord läheb niimoodi, see on lihtsalt, aga mis selle juures jälle taas kord mind hämmastab see, et Verstappen ja Red Bull võidavad, et sa võid anda talle karistuse, ta võib kokku põrgata juppe auto küljes kaotada ja kukkuda veel teiste taha võistusrivis, kukkuda oma võistkonnakaaslase taha võistusrivis, kes tegi ka üsnagi tugeva sõidu ja ikka ta tuleb kuidagi välja ja võidab selle. Nii et see on selline tase, mida on
väga-väga harva vormel ühes näha ja see on muljetavaldav. Ja tuleks vormel ühe korraldajatel tuleks uurida, mis ikkagi Singapuris teistmoodi oli seal, et miks seal ei suutnud Red Bull ja Verstappen kuidagi, no põhimõtteliselt sarnasest olukorrast välja rabeleda. No, muidugi praegu on... Kui oleks pool kalendrit toimunud Singapuris, pooled sõidud ka Singapuris toimunud, siis Red Bull ilmselt, ma arvan, pärast paari etappi oleks ilmselt läbi ammustanud selle, mis seal teha tuleb ja lõptulemus oleks see ikkagi sama olnud ja Verstappeni need samad võidud. Jah, ilmselt küll, jah, et ega see optimeerimisüles on, et ega seda tehakse võibolla üks kord valesti ja teine kord võibolla natukese kuvamisi, aga edaspidi üldiselt saadakse pihta. Aga nüüd ma ikkagi jõuan selleni, et 35. ringil Leclerc tõusis liidriks, sõitis Tšekost ehk Sergio Perezest mööda. 37. ringil sõitis Verstappen omakorda Leclerist mööda ja 43. ringil sai Leclerc jälle. Või ei, siis tuli, kuda pidi see nüüd oli? Jah, siis tuli Tšeko uuesti Leclerist mööda ja tundus, et nüüd võibolla siis ongi tehtud ja on... Red Bullide kaksik võit, aga võtta näpust, ei suutnud eest ära sõita ja püsis päris hästi tempos seal Leclerc. No tegelikult oli ju Leclerc ise tegi sõidu vea ja Perez sai vist pea 2 sekundit vist tekis ja. Korraga see vahe, aga Leclerc võttis selle kinni ja see vahe tagasi sõitmine ei lõhkunud tal rehve ka ära, nii et nägime jah, see viimase ringi möödasõit, no isegi võiks öelda peaaegu, et sisuliselt viimase kurvi möödasõit. Ja. Kas te mäletate aastal 2004 Prantsusmaa Grand Prix. No nüüd panid pirni meile, räägime. Ei. Ei mäleta. Schumacher võitis, Alonso teine ja kolmas ei olnud mitte Jarno Trulli, vaid Rubens Barrichello. Ja miks ei olnud Trulli kolmas? Miks ta ei olnud poodiumil? Koduetapil Renault jaoks. No, kui sa nii hakkad küsima ja sellises kontekstis, siis Barrichello ala sõitis tast viimases kurvis mööda. Täpselt, just kui oli veel see nii-öelda nagu bussipeatus, mis iganes sinna lõppu oli ehitatud. Ja Barrichello sai viimasel ringil, viimases kurvis Trullist mööda, kes jäi magama, vist ma ei tea, millele ta mõtles. Ja sealt tuli Trulli ja Priatore täielik suhte lagunemine pärast seda ja vist ta veel mõni etapp oli veel. Enne kui Priatore ta Renaultst minema peksis ja Trulli Toyotaga liitus, aga Tšeko nüüd kaks etappi järjest viimasel ringil annud poodiumi koha käest ära. Aga Tšeko on MM-võistluste teine. Esimest korda vormel ühe ajaloos on Red Bull saavutanud hooaja lõikes kaksikvõidu. Jah. Ja enne viimane... Ma ei tea, ma lihtsalt kuidagi kui Trulli fännina veel, kuidagi, ei, see on kuidagi senimaani kummitanud mind 20 aastat hiljem, 19 aastat hiljem, et tõesti see juhtus niimoodi, aga Tšeko on teinud seda 2 korda järjest, okei, poodiumid andis ära Brasiilias, nüüd andis teise koha ära, kaksikvõidu andis käest ära, aga kuidagi tähistatakse tema neid sõita niimoodi, et see on jah, omapärane, aga tõesti palju õnne, et Tšeko sai teise koha. Üldarvestuses sõitjate edetabelis. Aga mulle ikkagi meeldisid need Leclerci möödasõidud, et ta on selline õpiku näide, kuidas peab mööda sõitma, et sa valmistad selle manöövri ette ja lähed siis, kui sa oled otsustanud, et nüüd on õige aeg ilma ette hoiatamata. Ja see oli nii ilma ette hoiatamata, et mõlemal korral tegelikult ta ehmatas Perezt. Just. Oli küll, jah. Ta juba hakkas keerama, kes seal on ja siis tuli tagasi, et jah, seal, mis on ka üllatav, et see on viimane ring, viimane sirga ainukene koht, kus võib veel mööduda ja Perez ei tulnud selle peale või et Leclerc tahaks mäkki mööda saada. Just, ja no siin jõuame jällegi selleni, et seal 5 ringi varem Hamiltoni möödasõit Gaslyst 17. kurvis, et selles mõttes see viimane kurvide kaskaad seal 14. kurvist alates siis, kus siis Leclerc viimasel ringil Tšekost möödasõitis, see kurvide kaskaad on selline, mis võimaldab tekitada möödasõidu võimaluse ka viimases kurvis, kui see, kes katab, eksib. No kas lii antud juhul temal olid rehvid nii läbi, et seda võib ka, võib kvalifitseerida nii-öelda eksimuseks? No just, ja just see, et selle lõigul, seal 14. kurvist alates, kuni finissiooneni, TRS-i kasutusel ei ole. Et see mulle ka väga meeldib tegelikult, et selline lahendus seal on leitud. No nagu me juba korduvalt oleme selle saate jooksul öelnud, et tegelikult need TRS-id soonid on seal vähemalt esimese võistluse põhjal sellel rajal tunduvad olevat õnnestunud. No võt, aga nüüd selle sõidu tulemusena siis on edetabelis seis selline, et esimesed 3 on raudselt paigas,
individuaalselt Max Verstappen esimene, PRS teine, Lewis Hamilton kolmas, aga nüüd siis 200 punkti peal, neljandal, viiendal kohal on kaks hispaanlast, Carlos Sainz ja Fernando Alonso. No Sainz on eespool sellepärast, et tal on etapi võit ette näidata, aga ega nende selja taga seal ka on Lando Norrisel on 195 punkti, 5 punkti vähem ja Charles Leclercil on siis 188 punkti, et just kui pole ka väga kaugel, selles mõttes just kui see neljas koht nüüd väga kindel ei ole, aga teisest küljest, no keda see huvitab, samas võistkondi väga huvitab see võistkondade raha jagamine ja siin nüüd teine kolmas koht on ainult nelja punktise vahega, Red Bull on ammu eest ära läinud, aga Mercedesel on praegu nelja punktiline edu enne viimast etappi Ferrari ees ja kui me vaatame seda punktisaaki nüüd Las Vegasest, siis Mercedes korjas 10 punkti terve etapi pealt kokku, Ferrari 26, nii et asi läheb põnevaks. Noh ja samamoodi neljanda koha peale McLaren versus Aston Martin, see kord Aston Martinil õnnestus lausa 12 punkti korjata, McLaren läinud kaks, noh viimaste etappide, mis viimaste etappide, no ikka juba päris tükka aega üldisele trendile täiesti vastupidine nähtus. Norise see kord null, esimene kord pärast 12 etappi, kui ta nulli peale jäi. Nii et ei ole seal ka sugugi nii ilmselge, et kuigi jah, trendid näitavad, et McLarenil ei tohiks mingisugust probleemi olla, aga palun väga, üks vale otsus, mõlemad autod stardivad viimase viie seast, siis üks lendab ka kohe seina, teisel rehvi taktika on niisugune nagu ta on, noh satub veel ka avariisse, igasugust asju võib juhtuda, kes ütleb, et Abu Dhabis ei või juhtuda. Abu Dhabis ei juhtu mitte midagi, kui Latifid seal ei ole, siis seal ei juhtu mitte midagi. No ei tea midagi, et ikkagi kui seda meeskondliku punktitabelit vaadata, siis mina tikkun arvama, et praegu selle järele jäänud vähem kui nädala jooksul igasugused taktika, strateegia osakonnad ragistavad kõvasti ajusid ja siis käiakse mingisugune pärast muidugi vabatreeningud ja kvalifikatsiooni, käiakse mingisugune seksuaalfantastiline plaan siis võistletele välja, mida nad täitma peaksid. No mida plaani sa seal täidad, eks see plaani saab ainult teha selle pealt, kuidas su autot sõidavad, aga viimastel, ma ei tea mitmel viimasel etapil oleme juba näinud, et sellised sooritusvõime kõverad käivad üles alla küll üsna kaootiliselt ja mingisugused ennustusi teha on äärmiselt keeruline. Väljartud see, et Verstappen võidab. Ja see, just see hooaeg on tõesti olnud väga iseloomulik see selles mõttes, et igast asju võib juhtuda. Ühel etapil Mercedes on täiesti kuskil tagaotsas, teisel etapil on esiotsas ja McLaren tundub niimoodi, et edasi tagasi käib, kuigi neil viimased etapid olid väga head, et tõesti on üli raske prognoosida midagi, ainukene mida saame öelda, et Verstappen on ilmselt võitmas, nii et rohkem analüüsi on väga raske teha. No ja kui Verstappen on tänavu võitnud juba 18 etappi, no on võimalik ka veel 19 võtta, kui Abu Dhabis peaks ta võitma ja tõesti, miks ta ei peaks seal järsku võitma. Ja jõudis juba Verstappen nüüd võitude arvult järele Sebastian Vettelile, 53 võitu on mõlemal. Aga kui veel seda punktitabelit vaadata, siis niisugune huvitav seaduspära on ka veel, et Red Bullil on üle kahe, tähendab on Red Bullil on rohkem punkte kui Mercedesel ja Ferraril kokku. Ja selline seis on püsinud aasta algusest peale. Jakkene küll, seal oli enne oli Aston Martin Red Bulli lähim, no ma ei tahaks öelda konkurent, aga ütleks lähim kaasvõistleja, aga selline seaduspära on püsinud ja no loomulikult, kui sul sõitjad on hooaja lõpuks esimene teine, no kui me muidugi hakkame nüüd mõtlema seda, et mis moodi Peeresil pärast Miami etappi, mis moodi neid punkte on kogunenud, siis midagi sellist säravat küll meelde ei tule ja no hoopis kummaline on, et mis pagana väega Lewis Hamilton on punktitabelis kolmas ja sinna ta jääbki. See on minu jaoks ka täielik üllatus tegelikult, et varem ma ei pööranud sellele mingit tähelepanu, siis täna äkki vaatan, et oota, mis mõttes, et Hamilton on hooaja kokkuvõttes kolmas, aru saamatu. No võt, tuleb välja, et Lewis Hamilton ei ole teinud tänavu midagi erilist, aga ta on teinud seda hästi. Ta on nagu, ütleme, Formel 1 Richard Burns või midagi sellist, kuidagi need kogub neid punkte, kes rallit toona veel vaatas. Aga Verstappeni, ma huvi pärast jah mõtlesin, et praegu Verstappeni 18 võitu see hooaeg on sama, mis Bottase ja Ricciardo karjääri võidud kokku. Noh, sa võid hooa peale. No seda küll jah, aga see ongi näide sellest, kui auto on väga hea, mees on väga hea, kui nende kooslus niimoodi klapib kõik, no, nagu me siin rääkisime, et või Toomas eelkõige, et vahet ei ole, mis seal Verstappeniga võistluse käigus juhtub selle hooajal. Lõpuks on ta ikka eesotsas, aga see näitabki seda, et kogu see kooslus toimib suurepäraselt ja just, et Verstappenil on selline usaldus auto vastu, et ta piltlikult öeldes on selle autoga kokku kasvanud. No ja tiimiga ka ikkagi, et ja muidugi. Põhimõtteliselt võetakse kogu aeg õigeid otsuseid vastu.
kas me nüüd Ameerika saate lõpetuseks räägime ka Ameerika autotootjast? Sest see on uudis, mida me peame igal juhul mainima ja veidike peaks põhjalikumalt ka analüüsima. No räägime, jutt on siis General Motorsist. Ja veel täpsemalt Cadillacist. Ja nemad siis andsid ametlikult oma avalduse sisse, et aastas 2028 nemad on vormel ühes mootoritarnija. Aga selle tärniga, et see ainult siis Andretti vormel üks tiimiga. Jah, ja ülejäänud võistkonnad ütlevad, et kõik, mina saan aru, et kõik ülejäänud võistkonnad praktiselt on öelnud isegi või Zac Brown ikkagi hoidub sellest väljendist, et tere tulemast General Motors, aga mitte tingimata koos Andrettiga või pigem üldse mitte koos Andrettiga. No eks see on jälle see sama raha jagamise värk, nii et keegi ei taha ju, et tema osa sellest suurest rahapotist väheneks. See tants ja trall Andretti ümber on ju käinud, ma ei tea kui kaua aega juba, nüüd on ta nii-öelda ametlikus faasis, et FOM peaks kuidagi heaks kiitma selle. No aga FOM ei tee seda kindlasti, kui kõik tiimid on vastu, kuigi tiimidel formaalselt just kui ei tohiks olla mingit sõnaõigust. Jah, nemad ei ole otsustusprotsessi juures, aga nemad saavad seda lobitööd teha. Ja lihtsalt See, et nad on nõus tulema, see on vormel ühe jaoks väga, väga suur sõna, et Cadillac ja General Motors, me ei räägi siin Hondast või Fordist või Renaultst, kes edasi tagasi hüppavad muud kui vormel ühteselt välja uuesti, et tuua Cadillac, eelkõige General Motors, maailmaks suurimaid autotootjaid, vormel ühte on väga suur saavutus ja mis mind ennast jälle häirib, on see meeletus silmakirjalikus, mis sellel kogu sellel grupil on ja kui on erinevaid kogu verstaposte antud Andrettile ette, mida püüda ja nad muud kui toovad neid või saavutavad neid ja ikka leitakse mingi vabandus, mingi mis iganes obskuurne välja mõeldud vabandus jälle, miks ei sobi Andretti vormel ühte ja siis see Cadillaci värk on ju üks hea näide, et öeldi ka, et kui küsiti, et no miks, et Andretti toob ju Cadillaci vormel ühte, see on ainult sponsor ja nad sõidavad mingi Renault mootoriühtega ja Cadillacil on lihtsalt ainult oma kleeb seal mootori peal, siis palun väga nüüd nad päriselt toovad General Motorsi vormel ühte mootori tootjana, oluliselt rohkem kui Red Bull toob Fordi põhimõtteliselt klepeka maksjana sinna sellesse sarja. Nii et sellistes olukordes ja nüüd jälle öeldakse, et see ei ole piisav, siis see on ülim silmakirjalikus ja taaskord jõuame selleni tagasi, et vormel 1 peab veidikene pingutama, et mitte olla regionaalne sport. Jah, aga tundub, et see Cadillac või General Motorsi saabumine, no räägime esialgu siiski potentsiaalsest saabumisest, sest ega 2028 ei ole sugugi nii kaugel, nagu ta tundub. See ehmatas kõiki, tuli kõikidele täieliku üllatusena, keegi ei oodanud, kõik arvasid, et on ala selline Red Bulli ja Fordi diil. Jah, ja siin ma olen Frediga jumalast nõus, et silmakirjalikkuse tippklass, et te sillistate teisi nii-öelda kleepsu omanikeks, kui te ise tegelikult seda ju teete, kes see Ford teile on siis partnerina, ta ei ole ju partner, ta lihtsalt on teil sponsor. Muude midagi, teil on oma mootori osakond, teil on palgatud inimesed sinna ja töö juba käib ja Ford lihtsalt paneb oma kleepsu sinna juurde, muud mitte midagi. No Ford toodab neid siniseid ovaale, ja? Mida saab auto peale panna. Just. Et see on veider, jah, mis seal toimub ja täpselt nagu sa Fredi ütled, et üks nõue käiakse välja, see täidetakse, siis tuleb nii nagu keegi riigiametnik kuskil ehitusosakonnas, kui keegi tahab midagi ehitama hakata, esitatakse nõud, et need tuleb täita, lähelt kõik paperid on kaasas, siis küsitakse, aga kas teil see paper ka on? Ei ole, aga miks teil seda ei ole? Te pole küsinud, aga te ju ka ei küsinud. Et täpselt umbes selline tolamängimine seal käib ja ma tulen ikkagi selle juurde tagasi, et praegune Concordi leping, mis sõlmiti, siis kui ta sõlmiti ja mis kehtib, kui ma õigesti mäletan 2025. aastani või kaasarvatud 2025, näeb ette, et seal vormel 1 sarjas võib olla 12 võistkonda ja kes soovib liituda, peab maksma $200 miljonit. Niimoodi te olete kokku leppinud. See on see nii-öelda kompensatsioonifond või kuidas iganes me seda eesti keeles nimetame, siis ülejäänud 10 senisele võistkonnale. Reeglid on praegu sellised ja nüüd te räägite, et ei, vaadake, meie võistkondade väärtus on palju rohkem kasvanud ja see on ikkagi väike summa nüüd, aga reeglid on ju praegu sellised kullakesed. Ja reeglitest rääkides, kuidas Sainz sai karistada? Sellepärast, et järgiti reegleid. Ja. Et seal ei tulnud kellelgi pähe hakata midagi, et näed, et Ferrari on ja noh, üldse niimoodi, et Saitsil oli seal isa, oli rallisõitja ja kes oli kohal ka muuses Las Vegas, et ei, noh, sellised nagu kaks maailma või kaks mõõdupuud on. Ja.
ja see on haletsusväärne tegelikult. Jah, ja räägid, või ütleme, saad aru, mis tavafännid tahaksid näha, siis ma ei ole leinud kedagi, kes oleks vastu, et Andreti liitub Formel 1-ga. Vastu pidi, taaskord, see teeb Formel 1 tugevamaks, kui meil ei tule mingi Caterham või Marussia, vaid meil tuleb Cadillac Andretiga. Ja, me räägime täiesti teises tasemes praegu siin. Ja Formel 1-l on sellist tiimi vaja, et taaskord. Me ei pea olema regionaalne sport. Täpselt niimoodi, et ei ole tegemist mingisuguse naljavõistkonnaga, nagu olid need neli, kes omal ajal liitused siis, kui Max Mosley ja Bernie Ecclestone on selle 40 miljonilise eelarve lae just kui kehtestasid ja siis sellest loobusid. Ja mis nüüd järgi on neist neljast võistkonnast? Mitte ühtegi pole järgi. Mitte paha isegi pole. No, neljast võistkonnast. Neist neljast võistkonnast üks oli kohe, oligi ainult seebi mull. Polnud mitte midagi ei olnud seal. Oli ainult pastakas ja paber inimestel käes ilmselt muud mitte midagi, aga Andretti puhul on ju tegemist, no see on otses mõttes globaalse võidusõidu organisatsiooniga, mis on ka edukas erinevates sarjades. Ja on ennast tõestanud igate kanti, mis teil veel tarvis on? Aga raha, raha. Üks asi on raha ja teine asi tegelikult mina väidan ka, et on puhas hirm, et tulebki selline tugev võidusõidu organisatsioon ja sellise tugeva partneriga nagu on General Motors ja see on tegelikult ehe hirm, mis sunnib neid nii käituma, neid praeguseid võistkondi nii nagu nad käituvad. Hirm on see kindlasti Haasile näiteks, kes just ise tegi selle läbi, mitte üldse nii ammu. 9 aastat tagasi nad alustasid, lugesin ka seda Günther Steineri mõtetud raamatut, mille ta raha kravamise eesmärgil kokku pani ja seal 2014 käis ka FIA ees esinemas ja kõik see ta tegi läbi. Peaks väga värskelt meeles olema, kui raske see on ja kuidas nad tõesti võeti vastu. Nüüd nemad on ka ühed suuremad kisajad, et Andretit ei tohi tulla sinna. Okei, saad aru, et Ameerika võistkond ja kõik see, aga mingigi kuidagi jälle häbi või midagi sellist peaks olema, midagi, mida tunda, midagi, mis su sees ütleks, et kuule, et nii ei ole päris okei käituda. No võibolla korraks ongi häbi, aga läheb üle. 200 miljonit põhjust, miks ei peaks häbi olema? Kahju. No sellised lood, igatahes Formula 1 sari veel jätkub, vähem kui nädala pärast siis Abu Dhabis sõidetakse jälle ja siis on meie vaatajatele natukene meelepärasem aeg, kui võidusõitu näeb. No ei pea jah, vara hommikul üles tõusma või... Fredi, või... me räägime eurooplastest, Eestist siin. Ja sellest regionaalsest kohas. Abu Dhabist räägite, jah, nendest eurooplastest ja Saudi Araabia pooltaare eurooplastest. Just, jah. No igatahes, igatahes meie järgi oli võistlus start siis õhtul kell 7, jah? Toomas, on nii või? Ei, peast ei mäleta. Ei ole, valeta. Ei ole, ma arvan, et varem on, ma arvan, et kell 3 pigem. Kell 3, jah, õige. Et selles mõttes täiesti meie jaoks vägagi normaalsel ajal, Fredi jaoks mitte nii väga. No selge, kas meil... Ma olen harjunud sellega. Aga ega siis muud kui muud midagi, nagu sina, Toomas, tavatsed öelda, et läks meil selle saate tegemisega aega, mis läks, aga aega läks ja eks me siis nädala pärast räägime jälle ja siis on hooaeg läbi ja pärast seda on meil ilmselt soolas veel üks kokkuvõttev saade, nii et ei jää see nädala pärast toimuv saade viimaseks. Selleks aga kõik head teile ja kohtumiseni. Kuulmiseni. Kõike paremat, kuulmiseni.